Isiganeko sasenyobeni sibangele intetha ngokusela kwabantwana abangaphansi kweminyaka evumelekileyo. Masipala weBuffalo City usebenzisana neEastern Cape Liquor Board ukuthintela isehlo esikumila kunje. Issues of compliance. Do you have enough windows that are open? Is there enough exit areas for people to get out? You understand that? So what time do they allow young people to come in, sell cigarettes and alcohol, because there's an age restriction when it comes to that? And also inform them if there are any emergencies. Abanini bethaveni kunye nabathengi baliqhwabela izandla elinyathelo. Notishara akamthanda umhlolo jikeleza isikolo. Kodwa ke into ohambisana osebenzisa umthetho uyanyanzeleka usebenzisa umthetho xa ufuna uphila. Business ubuyilani ithatha ixesha ibusiness yakho. Uyaqona? Ungelo asikwazi thina basingathini na. Uba mhlawumbe urhulumente anganalo icebo. At least loba abantwana bakwazi usimamela ezindlini. Bangamnamalungelo amaninji gqithi. Bangayenzi kuba kuye kwathi kwabakho isiganeko esinjengesi sehlileyo. Basoloko ibe ngabantu abakhoyo phakathi konothaveni bezojonga nabantu bimeko zabo zithini na. Amalungiselelo omncwabo ngolwesithathu ayaqhuba. Ndingulubaba lodada kwindaba ze SABC, ndise Scenery Park.